5 efectos de sonido que harán que tus videos destaquen. 1. Para generar tensión antes de un cambio, usa este sonido. 2. Para transiciones rápidas, este es perfecto. 3. Para cambios de escena o giros inesperados, prueba con este. 4. Para mostrar varias imágenes en poco tiempo, usa este efecto. 5. Para resaltar una toma importante, este sonido nunca falla. Escribe la palabra 5 y te paso el link con todos estos sonidos totalmente gratis. No olvides seguirme para editar como pro.